Kristian manderangara chu ringna man·ama, aro chu ringara pap ong·ama? An·ching Sastroni bakrangko niangna. 1 Timotina odhai 5 pod 23. Iano indine sea donga, chikosan ringgipa ong·aina biaha, indiba nang·ni bemema aro nang·ni jemjem bilgrirangni gimin on·tisa drakka bitchiko ra·bo ine. Bang·a manderangan ia Sastroni bakrangko porai man·aigenok, aro porai man·enba manderang chanchiaigen. Iano Baibelo jodi indake see donga ong·ode chingara maina ringna man·ja ine. Aro ringgiparangba bang·a manderangan ia Sastroni bakko pangchaka. Indide an·ching minggipin Sastroni bakona re·angna. Toi Skiana odhai 20 pod 1. Iano indine see donga, chu ka·dingstegipa aro pekgipani ringani, agan watwatgipa aro uchi pekako man·gipa pilakan gisik gnanggipa ong·ja ine. Unode indake aganska. Chu ka·dingstegipa aro pekgipani ringani, agan watwatgipa aro uchi pekako man·gipa pilakan gisik gnanggipa ong·ja ine. Aro indake minggipin Sastroni bakona re·anga ong·ode, Ephesia odhai 5 pod 18-o indake sea donga. Aro drakka bitchichi peknabe, maina uano duga namgija gnang ine agana. Drakka bitchichi peknabena, aro drakka bitchichi an·chingde pekna nangjana, unode drakka bitchi, mane chuan ong·aia, ua chuchira namen duga namgija gnangna, uni gimin an·chingde chuchi pekako man·gipa ong·na nangjana. Uandaken nibo, chu ringgiparangkode, saoba chu ringe ramao ga·ake dongengana, saobarang gari accident ong·engana, saobarang chu ringen nokdango neria dokrika ong·engana, jikma jiksi, bang·a indakgipa kattarangko knana man·a aro mikrontangchi an·ching nika. Ia pilakkon an·chingde dakna man·ja, maina an·chingde Kristian manderang ong·a aro Kristian dedrang ong·a. Ia pilakan an·chingna kraani ong·ja. Uni gimin, minggipin Sastroni bakrangko an·ching niangna. 1 Korintirangna odhai 16 pod 13. Iano indine sea donga, mikrakbo, bebera·ao mangrake chadengbo, mandena krakra dakgipa ong·bo inesa agana. An·chingde Kristian dedrang ong·emingna, mandena an·chingde krakra dake mesokgipasa ong·na nangana. An·chingde dake mandeni nikao an·chingde nidikgipa ong·e an·chingde mesokna nangjana. Maina an·chingde Kristian dedrang, an·chingde seng·ani dedrang, an·chingde iarangko an·chingde dake mesokna man·ja, an·chingde kragipa ong·esa an·chingde mesokna nangana. Uni gimin an·ching churangko ringe dongjana, aro iarang pilakan Isolni nikaniode namen nidikgipa ong·a, an·ching iarangkode dakjana. Aro anga agana namnika. Na·simang ia angni video-ko namnikgenchim ong·ode, na·simang like ka·bo, subscribe ka·bo, aro share ka·bo. Aro share ka·nade nangchongmota ripengrang, maina an·chingde Kristian dedrang ong·ani gimin an·chingde share ka·nade nangchongmota. Maina Jisuan agana Mark odhai 16 pod 15-o, a·gilsak gimikona na·simang re·ange pilak dakgiminna nama kattako aganprakbo inesa agana ripengrang. Uni gimin an·chingde na·a mikkango re·angemingna na·a jodi aganprakna man·ja ong·oba, na·simang ia angni video-ko share ka·achi na·simang dakchakatna man·gen. Maina ia mingsa minggni namgipa kattachian saksa sakgipinni janggi tanganiko dingtangatna man·a. Aro na·simang iako ka·genchim ong·ode, anga Gitel Jisuni bimungo angni pilak gisik ka·tongchi anga na·simangna